Spróbujemy na gnojarka zaraz. Powiedziałbym, że nawet bardzo wieje, tylko że siedzę w takim miejscu, że wiatr jest... I może tak to się skończyć, że jutro... No, zdecydowana większość to dla mnie są... No nie, dobra, nie oglądam. Nie będę krytykować, bo nawet nie wiem. Laguje. Dobrze. Może kamerę przestawię. No tu jest dobry zasięg, kurczę, nie wiem czemu. No to dobra, wracam z kamerą do góry. Może tutaj nad wodą jest gorszy zasięg. Odpowiedź jeszcze raz, bo chyba odpowiedziałeś. Wiesz, nie kibicuję, nawet nie wiem. Nie mam kompletnie pojęcia, co się dzieje w sporcie. Nawet nie będę się wymądrzać, bo postawię troszkę wyżej. To może tutaj będzie lepszy zasięg, wiesz? No niestety piękne miejsce. Warunki do połowu ryb są lepiej niż rewelacyjne, nawet to w ogóle nie ulega wątpliwości, no ale no coś za coś. Zasięg jest jaki jest. Ustawiam. Może jak odszedłem od wędki, słuchaj, to będzie fajne branie jakieś. Dobra. Jak tutaj z zasięgiem? No. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, czy nie. Powinno być ok. Zdecydowanie jest lepszy zasięg, jak jest telefon podłączony do powerbanka. Także. I jak nie wieje aż tak za bardzo. Matkę dam. Mam nadzieję, że będzie jeszcze co pokazywać. No na razie uspokoiło się, słuchajcie, rzucam, ale nie ma nawet drobnicy. W tym miejscu, w którym mówię przynajmniej. Miejmy nadzieję, że jak rzucę kilka razy zanętą mniej upchaną do koszyczka, to coś w tej smudze zanętowej się zainteresuje. Robakami na haku. Teraz grube białe na kaczyku. Najlepsze wyniki ostatnio, tutaj jak siedziałem, to były po 11, więc jeszcze przede mną. Nie myślałeś o zamieszkaniu gdzieś, gdzie taką pogodę masz cały rok? Taką to znaczy jak teraz? Nie, szczerze mówiąc. Te zmiany pór roku, to, że nie jest tak monotonnie ciepło cały czas, to nie jest takie złe, wiesz, tak się nad tym zastanowić. Cały czas ciepło by było, albo cały czas zimno. Tak pisali wcześniej z Anglii, ze Szkocji, że ma 2 miesiące już północnej Szkocji mieszka, 2 miesiące ma deszcz i mniej więcej 13 stopni dzisiaj. Ale jakby było tak cały czas ciepło? Nie, zdecydowanie nie. Słuchaj, dzisiaj ma być 27 stopni we Wrocławiu, gdzie rano było 11-12, jak tutaj przyjechałem, a w przyszłym tygodniu ma być 33. Nie, po roku to wcale nie jest taka zła sprawa. Tym bardziej, że latem no za gorąco jest, co ty, kurczę, w pracy ciężko, w domu ciężko, gdziekolwiek na zakupach nie pójdziesz, w samochodzie, nawet przy włączonej klimatyzacji, nie. No tak jesteśmy skonstruowani, że jak mamy upał plus 30 albo więcej, to tęsknimy za zimą, jak jest zima, to tęsknimy za ciepłem, nie, więc...
Były mrozy po 30 stopni, które ja jeszcze pamiętam. Teraz w zimę jest przez chwilę, może z 10. Na minusie 15, więc pogoda nam się zrobiła bardziej łaskawa. Za to lata są strasznie gorące, więc nie, to, że są różne pory roku i krajobraz się zmienia i wiesz, i dzięki temu to życie troszkę się zmienia. Nie myślę o tym w takich kategoriach, wiesz? Czwarty rzut, czy piąty, bez kontaktu z rybą. Nie tak to miało być. Jak wypłukało to. A może przez to, że mam górę białe na haczyku? Właśnie. Wcześniej białe to było zdecydowanie Wunderwaffe tutaj, a teraz nic. Zobaczymy, jak będzie. Jak stoisz z pływaniem, jeśli byś wpadł, poradzisz sobie. Wiesz, woda wciąż bardzo zimna, więc pływanie to jedno, ale tutaj ten szok termiczny, czy jak to by się nie nazywało, to drugie. Poza tym tutaj jest bardzo silny nurt. I to nie miałbym nawet w ogóle najmniejszego zamiaru tutaj pływać, wiesz. Co innego na tym łowisku, gdzie te karpie łowimy na tej małej Szwecji, w Siechnicy pod Wrocławiem. Tam jest tak czysta woda, że często tam wchodzimy, w ogóle tam się wiele ludzi kąpie, nie? Podczas łowienia ryb. Ale tutaj nie. Nie, tutaj bym nie wchodził, wiesz. Śliskie kamienie przy brzegu i bardzo mocno płynie. Także nie, zdecydowanie ostrzegam przed takimi zachowaniami, nie? To na stojącej wodzie, gdzie jest płytko, widzisz dno, jest piaseczek, fajnie to, no może i tak, nie, ale tutaj na Odrze, oj, teraz chyba jak wpadło, to uderzyło, tak mi się wydaje. Przez chwilę woda płynęła spokojnie, a teraz widzę, że znowu jakieś śmieci płyną mi. Jakby przyspieszyło, ale spływa. Umiem pływać, wiesz, Andrzej, także to nie... Do jeziora nie ma problemu, nie? Bardzo często na miejscach, gdzie łowimy z makaronem, łowiliśmy, kąpaliśmy się, tak? Kąpaliśmy się, zrobiliśmy ognisko i łowiliśmy dalej, także... Ale w ogóle z tego, co mi wiadomo, to chyba w Odrze nie wolno pływać. Nie jak są może jakieś wydzielone kąpieliska, jakoś, czy są ratownicy, czy jakoś taka infrastruktura jest stworzona do tego, żeby ta rekreacja nad wodą przebiegała w jakiś sensowny sposób, to może wolno, ale tak w Odrze to chyba nie wolno, wiesz? Z kontrolujących kartę wędkarską to jeszcze tutaj nie widziałem, ale policję kilka razy widziałem. Czyli no, płynęła motorówką, nie, więc... O i teraz było branie. Bardzo mocno spływa. Mam nadzieję, że teraz już nie przerywa. Dałem kamerę troszkę wyżej. Może jest tam lepszy zasięg. Troszkę skacze ten obraz niestety. Nie. Była jakaś mała rybka. No i był leszczyk. Pamiątkę zostawił na haczyku, pamiątkę zostawił. Wyjazdy poza Wrocław. No,
Wakacje rozpocząłem dzisiaj, więc czy gdzieś z dalszych miejsc? Jeszcze nie wiem, wiesz, nie zastanawiałem się nad tym. Tak naprawdę Wrocław jest uprzywilejowany, jeśli chodzi o wodę, więc tu mamy wszystko, tak? I od stojącej, czy z karpiami, czy z, nie wiem, czy wolno płynące kanały, czy tak jak tutaj, gdzie praktycznie jest rwąca rzeka, to jeżeli chodzi o rybostan, to do wyboru, do koloru, nie? A żeby odświeżyć umysł, pojechać gdzieś, nie wiem, jeszcze nie zastanawiałem się. Mam bardzo duży zbiornik retencyjny niedaleko siebie, czyli tak zwany Mietków, zbiornik mietkowski na rzece Bystrzyca. Tam jest 850 hektarów wody, ale taką ładną pogodę jak teraz, to tam jest pełno ludzi wszędzie, na całej linii brzegowej, a do ładnych miejscówek nie dojadę, bo nie mam auta terenowego, więc no niestety. Jestem ograniczony miejscami, do których mogę dojechać, tak? Dopinaj szczytówkę. Myślę, że gdyby się pojawiła propozycja wyjazdu gdzieś, no ale to nie aż tak daleko, to pewnie bym pojechał, nie? Jest bardzo fajna woda brzanowa, jakieś 60 km ode mnie, no ale brzan jeszcze nie wolno łowić, więc jeszcze chwilę trzeba będzie poczekać, nie? Poza tym, wiesz, no wyjazdy na ryby to też są w dużej mierze uzależnione od pogody, jak w przyszłym tygodniu mają być upały tutaj we Wrocławiu, grubo powyżej, powyżej 30. To jak są takie upały, to później będą burze i no właśnie. Kampera. Na jednodniowe tak ja jeżdżę, to chyba nie, wiesz, łowię bardzo aktywnie. Bardzo często przerzucam. Po tych kilku godzinach łowienia będą cały czas skoncentrowany. Plus złożenie, to jestem naprawdę bardzo zmęczony. Jak miałbym tak łowić 2 czy 3 dni z rzędu, no bo pojechanie gdzieś kamperem to takie coś by było. Chyba że łowienie byłoby tylko dodatkiem, nie? Do spędzania czasu nad wodą. Nie byłoby przyjemne, wiesz, a przede wszystkim no, streamuję z łowienia ryb, bo robiłem to też i przed streamowaniem, tak? Teraz ewentualnie jestem bardziej ograniczony, jeśli chodzi o wybór miejsca, bo muszę wybrać takie, gdzie jest zasięg, nie? Ale generalnie robię to, co robiłem, nie? Myślę, że gdybym miał możliwość spróbowania innej formy spędzania czasu, żeby gdzieś, wiesz, pojechać z kimś i pokazał, że to tak, może by mi się spodobało, nie? Nie byłem, więc może i się mocno ograniczam, no zdaję sobie sprawę z tego. Na pewno jakbym pojechał i nie łowiłbym tak jak teraz, że tak intensywnie i to nie byłoby zdecydowanie przyjemne, więc a jak łowienie nie będzie przyjemne, no to no właśnie, to się mija z celem, tak? Kamper to raczej podróżowanie, żeby zwiedzać jakieś miejsca, tak? A wędkarstwo, to co ja uprawiam, to takie jest stacjonarne bardziej spędzanie czasu, więc czy jadę tutaj na te kilka godzin, czy ewentualnie kilkanaście, to no nie musiałbym mieć aż przyczepy. No ale wiesz, może gdzieś kiedyś uderzyło.
Jest ryba. Powiedziałbym, że będzie leszcz, słuchajcie. Albo to zaczep jakiś jest. Jest amortyzator założony i wciąż nie wiem, co to za ryba. Kleń. Słuchajcie, pierwszy kleń dzisiaj. Aj. Puścił. Był kleń jakieś 45 centymetrów. Jak go zobaczyłem, to już holowałem na siłę. No, wypiął się. Przynajmniej go widziałem. Nie była to brzana, był kleń. Buenos dias, Mr. Chemic. Buenos dias, Mr. Macarone. Słuchajcie, kleń 40 czy 45 cm to praktycznie niepunktowany. Więc ważne, że zobaczyłem. Już myślałem, że będzie fajny leszcz, bo murowało i tak powoli, bum, przy dnie. No ale kleń widziałem, tak? Moherowy Lucyfer. Siemanko. Makronik. Jaś jakieś 45. 2 leszcze pod 50. Chyba 2 leszcze spięte, czy 1 leszcz spięty. Kilka krąpików. Kilka płoteczek. Kilka okonków. Raczej taka brzany nie było na pewno żadnej. Jak na potencjał tego miejsca, to szczerze mówiąc, jak na razie to słabo, wiesz, uspokoiło się. O 8, jakoś 8:20 leszcza wyjąłem takiego koło pół metra. Nie wiem, czy mnie słychać. Dzieje się coś, tak, no coś tam się dzieje, ale szału nie ma, wiesz. Fajnie, że w cieniu siedzę, bo zapowiada się, że będzie naprawdę bardzo ciepły dzień. Jak wychodzę na górę do samochodu, do ubikacji, to no bardzo grzeje, nie? Murek zajęty oczywiście. Widzę, że trochę wieje, tylko że jestem tak schowany, bo mam tą miejscówkę klimatyczną, że ten wiatr niespecjalnie mi dokucza, nie? Ale no niestety nie ma tych dużych leszczy, o których mówi Grzegorz, a przynajmniej ja ich nie łowię, tak? Oni łowili na pelet jakoś. Tak naprawdę bardzo często przerzucam, jak miałbym mieć drugą wędkę teraz rozłożoną, ciężko byłoby mieć, no, 27 aby dzisiaj, wiem, nie? A tutaj siedzę w cieniu i on długie spodnie cały czas, nie? Więc tu jest bardzo przyjemnie, ta miejscówka jest rewelacja, nie? Grzegorz na łańcuchu wczoraj siedział, 7 karpi wyjął, pisał wcześniej. Kilka spinek miał. No i coś bierze. Kolejna myszka. W rozmyciu. No byłoby to jakieś rozwiązanie, wiesz. Wiesz, jak mi się chce na 2 wędki łowić, nie?
Jak psu orać. Wolę tą jedną pracować niż dwie przerzucać, nie? No. Nie mogło być branie. Gdzieś coś. O. Poprawiłem. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Dałem kamerę troszkę wyżej. Poprawiłem trochę mocowanie tej gumy, wiesz, do żyłki. Ale to nie wytłumaczę ci tak przez ekran telefonu, komputera. Jak się zobaczymy, to ci pokażę. Tak naprawdę troszkę mniej się plącze, wiesz. Łowię słuchaj, na 15 metrze, wiesz. Także bardzo blisko rzucam. Oho. Nie wiem, co się stało, słuchajcie. Wyłączyłem całkowicie. Przepraszam. Nie wiem, co się stało. Przestawiłem telefon. Nie wiem, co się stało. Przestawiłem telefon. O! Już jest lepiej. Może zasięg.
Właśnie miejscówka fajna dla mnie. Mam nadzieję, że coś tu w międzyczasie... O! I słuchajcie, ryba jest. Tak mi się wydaje. I kleń jest kolejny. Oddawaj haczyk. Taki klenik. Nie wiem, 45. O, na macie. Dobra. I jest w wodzie, ok. Wraca. Ten mniejszy od tego wcześniejszego. Nie ma leszczy, nie ma brzan. Powiedziałem, że rzucę kilka koszyczków takich z luźną zanętą i widzicie. Może gnojaka założę. No zawsze coś, tak? Duży haczyk, teraz bardzo duży, więc wcześniej jak brało, to na pewno bym go nie chciał, tak? Teraz haczyk 8, więc... I sam się zaciął, słuchajcie. Piętnaście metrów od brzegu rzucam makaronik. Kurczę, ten mikrofon jak mi odpadnie, to wpadnie do wody i po mikrofonie będzie. O, teraz nie odpadnie. Dopóki siedzę w cieniu, słuchajcie, to jest lepiej niż komfortowo. Woda mętna wróciła do swojego stanu normalności, wiesz? A także jak na taki uciąg, słuchaj, a płynie naprawdę bardzo mocno, to jest normalna, wiesz? Nie płyną śmieci, da się łowić. A łódeczka kiedy będzie? Jak uzyskam patent sternika od makarona. Witaj, Majusz. Łódeczka już jest, ale jak nie umiem pływać, to chyba że po prostu wezmę ją z instrukcją i w ten sposób to ogarnę, tak? Bo chciałem poczekać na łódkę, jak z makaronem pojadę, żeby wiedzieć w ogóle, co jest 5, nie? Ale czy nam się uda wyjazd? Ja ci mogę wystawić w tygodniu? Aha, będziesz we Wrocławiu? A, no tak, makaronik nie będzie łowić, bo do Anglii leci. Słuchaj, we Wrocławiu ma być 32 czy 33 stopnie jakoś wtorek, środa, także tak